Umaga pa lang, buhay ng masa, ngiti't tawanan sa lubong ng sigla. Sa palengke, bawat kwento may kulay, tawad dito, tawad doon, saya'y sabay-sabay. Kulay na sariwa, isdang preskang preska, prutas na matamis, pretsyong pangmasa, kilos ng masa, ritmo ng araw, dito sa merkado, lahat ay tunay. Pag tumunog ang radyo, sabay ang galaw, Radyo Merkado. Kasama mo sa bawat araw, boses ng tao, awit ng bayan, Radyo Merkado. Di ka iwan. Kwento ng sipag, pawis at tiyaga, pangarap ng bukas, dala ang pag-asa. Balita't aliw, hangos at tugtog, impormasyong tapat, ramdam ng puso. Sa bawat sulok, may buhay na kwento, bawat tinig may saysay at punto. Habang umiikot ang oras at mundo, Radyo Merkado, laging nakatodo. Pag tumunog ang radyo, sabay ang galaw, Radyo Merkado. Kasama mo sa bawat araw, boses ng tao, awit ng bayan, Radyo Merkado. Di ka iiwan. Sa init man o ulan, tuloy ang himig. Kasama sa laban, sa saya at sa pait. Bawat balita, malinaw at totoo, para sa merkado, para sa Pilipino. Pag tumunog ang radyo, sabay ang galaw, Radyo Merkado. Kasama mo sa bawat araw, boses ng tao, awit ng bayan, Radyo Merkado. Boses ng sambayanan. Balita nga kamatuoran, balita nga masaligan. Radyo Merkado, balita subong! Magadulong sa inyo sang nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal, international, sports, business, showbiz kag trending. Yari ang inyo News Team. Maayad-ayad nga Udto adlaw, probinsya ng Aklan. Good afternoon, Western of Visayas. Welcome sa aron nga pagpangalagad it programang Radyo Merkado Balita sa Udto. Adlaw na makaroon ito Webes, Marso 5, dagong 2026. Ag kami, rin yung tagapagbalita, Kamerkadong Mary Joy de la Cruz Melgar. Ag Kamerkadong NIÑEL Luis del Pilar. Ag para sa atong mga balita, hatid kinyit MORE POWER PROBIOTIC in 1 coffee mix. Your cup of success, healthy gut, healthy life. Ag sa amon karon nga Facebook Live, kama naman sa amon karon nga YouTube channel, Radyo Merkado Aklan. Headline sa balita lokal. Online shopper dismayado matapos makabato ni Toy Watch halin sa gin-order online.
Dugang pa headline sa balitang lokala, Down Syndrome Fashion Show umarangkada sa Kalibo. Hilong nga kapitbagay, gin-report sa Kalibo Municipal Police Station matapos magpamagaga. Pila ka mga drivers sa Kalibo nag-aarayon sa pagsakat presyo sa produktong petrolyo. Ag sa ating karang headlines sa Balita Regional, 3,166 senior citizens sa Rojas City nagkabaton it social pension. Agdugang pa headline sa balitang regional, wheelchairs sa ginpanupod sa mga PWDs ag senior citizens sa kwartero pakapis. Ag sa ating karang headlines Balita National, magtipid sa paggamit at enerhiya makarong nagataas ro mga presyo at langis no kay PBBM. Agdugang pa headline sa balitang nasyonal, COMELEC nakalista 2.6 milyon nga nagparehistro para sa 2026 sa BSKE. Sa pihak nga parte, dating Pangulong Rodrigo Duterte gusto magpa-public gathering para sa anang 81st birthday. Sa pihak nga bahin, Marcos planong tun-an apat nga adlaw nga work week agud makatipid sa kuryente. Ang sarangkar nga headlines Balita International, building at assembly of experts sa Iran nawasak bangod sa airstrike. Agdugang pa headline sa balitang international, US Consulate sa Dubai gintamaan it drone it Iran. Ag sa ating karon nga headlines sa patagi din ng pang, Gilas, Pilipinas magabalik sa drawing board matapos magkasunod nga pagkaperde sa FIBA qualifiers. Ag para man headline sa balitang showbiz, Sandara Park ginpamalibaran nga nagagamit imaw it illegal nga droga. Ag sa ating karon headlines sa negosyo, thrift banks nakitaan it importanteng responsibilidad sa pagpagawig it digital payments para sa MSMEs. Ag para man sa headline sa health news, masubra 4,200 yung mga bagong kaso at HIV na ilista sa ulihing quarter it 2025. Alas 11:38, yan kita mga kamerkado sa ating karon nga detalye at balita lokal. Dismayado sang ka online shopper matapos nga iba rumabaton kara sa gin-order online. Ginkilagarotag reklamo kay Elias Jack, 45 anyos ag residente tayo Torong Street, Poblasyon, Kalibo, Aklan. Sa habong impormasyon, tak na alas 8 itagahon ko Pebrero 27, 2026, gamit rong Facebook account ni Jack, nagbakayumat sang ka Aulan Navy R3 nga rilo sa sang ka online store nga Shop and Save PH. Runa sa midan nga rilo ay nagakahalga 599 pesos apang pag-deliver sang ka-courier kung nasambitan nga parcel, depektibo nga riloro habaton it biktima aggain sa anang gin-order kara online. Di kara nagbuslaro biktima sa delivery rider kung siin ginabisuhan man imaw kara nga mag-report sa mga otoridad. Ginpatigay ni Down Syndrome Fashion Show 2026 sa Banwet, Kalibo kung nagtaliwan nga Biyernes. Rayang aktibidad, hagin pangunahan it Office of the Municipal Social Welfare and Development, Municipal Person with Disabilities Affairs Office, Kalibo. Sa fashion show, nagpakitang gilas sa pagrampa ng mga individual nga may Down syndrome. Kung siin may una-un nga nagkakagain-gain nga kategorya, kaparehas its streetwear, gown ag barong. Nag-attender man andang mga parents, friends ag mga kapamilya para magpaabot itadang suporta. Nanging guest speaker man si Mr. Jovert Lago, PDAO head, halin sa municipality it Capiz, nga nagtaot makasaysayan nga mensahe para sa mga nag-iintra. Samtang nagtaoman it mensahe ro iba pa mga bisita kay bahan sa Vice Mayor Philip Piero Quimpo, Honorable Emerson Las Chica, agaro National Syndrome akong Down Syndrome Consciousness, mante ginaselebrate kada buwan ni Pebrero nga katuyuan nga matawaan it edukasyon sa publiko angot sa mga kinahanganon ag kakayahan it mga individual nga may Down syndrome. Sa pihak nga bahin sang kahilong nga lalaki rugin report sa Kalibo Municipal Police Station matapos ginpalag aro sang ka residente sa Sila Serna Street, Kalibo, Aklan, tak na alas 11:30 gabi Marso 2, 2026. Rung tagreklamo hay ginkila kay Elias J sa legal nga pangidaron ag residente man it nasambit nga lugar. Samtang rugin reklamo hay si Elias Tony sa legal nga pangidaron ag kapitbagay kuno sambitan nga tagreklamo. Base sa habong nga impormasyon, kinasugid nga ro ginareklamo ay una sa idagom it maimpluwensya nga makahigilong nga ilimnon tag matabo ro insidente.
Ginpahayag nga nag-agto sa prinit bagay ni Jay si Tony nga may bit-bit nga bolo ag di kara nagsinggit imaw it mga may syoso ag pamagag sa complainanta. Di kara nakabatsyag ro biktima at kakuba ag kahadlok para sa seguridad it anang nga pamilya. Nga ni ginpamayad kara nga mag-report sa mga otoridad. Ro nasambitan nga insidente ginrefer sa Barangay Justice System at Barangay Poblasyon para sa nagakaigo nga disposisyon. Batyagon it pila ka mga driver sa sakyan sa Kalibo. Ropadayon nga pagsaka sa presyo at produktong petrolyo sa trading sa world market. Sunukanda, mabahuray ang nga epekto sa andang adla-adlaw nga pagpamasada. Bangoda na eksperyensyahan yung nandaro pagmahal it crudo. Dugang pa mga driver, nagakuha ng andang kita sa sang adlaw. Panawagan nanda sa mga natungdan sa ng gobyerno nga kung mahimo hay tawan sa subsidiya o kung nabulig pinansyala at kung posible nga dugangan na ro panuktan pamasay para sa hindi sanda malugi. Raya nga pagtasit produktong petrolyo ay bangod sa nagapaday nga kinagamo sa tunga at USA, Israel ag Irana sa Middle East. Sa makarona, padayon nga ginabantay nga trading sa stock market gabigon sa paghuwag it precious it crudo kung siin umabot ng raya sa 77 kada barel. May 42 sa minutusyon, makataliwan sa oras, italas 11. Yaman ka ng mga kamerkado sa atin karon nga balita regional. Umabot kon sa 3,166 nga senior citizens sa Rojas City ro nakabata ni social pension halin sa Department of Social Welfare Development or DSWD. Makarang unang quarter 2026. Kada benepisyaryo makabata ni 3,000, mabaho nga bulig sa pangadlaw-adlaw nga kinahanglan, kaparehet pambakay pagkaon, gatas, maintenance ag mga bugong ag iba pa. Raya nga pinansyal nga ayuda hay kaparte its social pension program for indigent senior citizens it gobyerno. Kato yun it programa nga suportahan ng mga lolo ag lola nga uwa it regular nga trabaho. Sunod sa mga opisyal it pungsod nangin masadya rugin patigayon nga payout ag ginagauman pananda nga madugangan rubulig para sa mga senior citizens. Aga dugang padetalyeng regional. Nagpanupod it vouchers para sa mga person with disabilities o PWDs, senior citizens, ag mga individual si Mayor Stephen Chris Opeleniano o ita quatereo copies. Yin patigayon na daw house-to-house distribution sa apat ka mga barangay agod siguruduhon nga nabaton it mga beneficiaryo vouchers. Kay ban it alkalde sa programa si Municipal Social Welfare Development Office ag si Vice Mayor Abner B. Falses. Katuyuan it nasambit nga programa nga mangin mas maabot o kung abot ka mayroong serbisyo para sa mga tawo. Ginsigurot MSWDO nga ni Mayor nga padayon ro andang suporta sa mga individuala nga ginakabigon nanda nga vulnerable sector. Alas 11:43, yaman kita mga kamerkado sa atin karon nga balita. Ginamando ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga magtipid sa paggamit at enerhiya makarong nagapadayon gihapon rotensyon sa Middle East. Sino kay Marcos, tanan nga opisina at gobyerno ay kinahangan mag-ubra itikang agud makatipid it enerhiya. Dugang pa ni Marcos, bukod yamang it gobyerno dapat magtipid kay ibahan ka mga tawo sa nasyon maskin bastante supply it langis agud malikawan rupag gastos it mabaho sa mga dugang presyo at produktong petrolyo. Ginainganyo ni Marcos republiko nga gumamit yamang ipampublikong transportasyon ag sa may mga pribadong sasakyan ay likawan nga maggamit kung bukon it importante ro ginaadtunan. Samtang ginexplikar ni Marcos nga raya hay bangod nagabahuro or nagabuo ro Pilipinas it mabaho nga supply it langis sa Middle East pero bangod sa tensyon hay limitado gamang ro supply sa makaron. Agdugang pa detalye sa balitang international. Gintaman it kinaligar ng Iranian drone ro US consulate at sa Dubai. Raya himatapos ro pag-anunsyo Dubai office nga nasunog ro ibabaw it andang building agraya na kumpirma nga gintamaan raya it drone sa Iran. Unagon nga man nga ginpalikas o pag gina-evacuate na ni US President Donald Trump tanan ng mga personnel sa nagakasari-sari nga konsulada ang mga US bases sa Middle East agud indigon maimbulbaro sa pag-atake Iran. Samtang ginestudyuhan pet US romanabi nga tikang agud maperde ro Iran ag mapunggan ro andang pag-atake. Sa dugang pakarang balita nasyonal,
Ginanunsyo ito nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nga si Kitty Duterte nga gusto si gunit-anang tatay nga iselebrar ruan ang ika-81st birthday sa publiko. Sunod kay Kitty, nagaplano kung sigon sanda kung siin nag-ano mga programa kara nga ipatigayon. Dugang panana, depende pa kung sino sa andang pamilyar magagupad pa adto it dahig para personal nga makita ro dating Pangulo. Sa makaron, una gihapon nakadetain sa Shea Veningin si Rodrigo para sa anang nagapadayon nga ICC pre-trial sa The Hague. Igalon sa Department of Agriculture DA 2026 Summer Youth Internship Program sa buwan nit Abrila, sunog kay Agriculture Secretary Francisco Cholarel Jr. Raya nga tikang igod matawaan ni trabaho o mga pamataan na ag magatawaan nit DA o mga pamataan nit 45 working day program nga mag-aumpisa sa Abril 24 sa June 30, 2026. Sa Coprayet DA Central Office, Regional Field Offices, bureaus attached agencies ag mga korporasyon. Bukas sa programa sa mga estudyante, high school graduates, college level youth, kay bahan man ng mga out of school youth, magawas kara ginakabig man raya nga DA nga internship para sa recruitment pipeline. Sa piyak nga bahin nagasumite, itkasong perjury si Vice President Sara Duterte kontra kay Ramil Madriaga sa Taguig City Prosecutor's Office kung Marso 4, 2026. Sunod kay Sara, si Madriaga ay akusado sa mga kasong kidnapping, pagpakunukuno nga campaign supporter bago gumawa nga testigo sa impeachment na. Madumduman nga si Ramil Madriaga ay dating staff at Office of the Vice President nga nagsumitit affidavit nga nagapahayag nga ro kampanya ni Duterte ginpondohan it mga drug dealers ag Philippine offshore gaming operators or POGOs. Ro isa sa mga testimonya ni Madriaga ro ginagamit sa pangatlong impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. Ginpahayag ni Sara nga dapat imbestigahan si Madriaga sa patong-patong nga complaint kontra kana. Dugang pa balitang nasyonal, umabot ngon sa 2,633,268,000 na rubilang it mga aplikanteng nagparehistro para sa 2026 barangay ag sangguniang kabataan elections sa BSKE. Umpisa ko Oktubre 20, 2025 sa Pebrero 28, 2026. Sunod sa COMELEC, mas mabor mga buying aplikante nga may 1.37 milyon ikumpara sa mga laki nga 1.25 milyon. Maabo ang nagparehistro sa Calabarzon, ginsundan at Central Luzon, aga Metro Manila. Bangod lagpason sa target nga bilang, uman nga nagpadumdum si COMELEC sa publiko nga magpadayon kon padayon registration sa Mayo 18, 2026 para sa BSK election hasta sa Nobyembre. May 48 minutos yon makataliwan sa oras italas 11. Yaman kita sa ating karon nga balita. Wasak krusang ka Assembly of Experts sa probinsya com, rutinamaan it precision strike sa Israel kung Martes, Marso 3. Sunod sa report, nagpuong sa suod mga miyembro at political body para magpilit masunod nga Supreme Leader it Iran. Matapos sa pagpatay kay Ayatollah Ali Khamenei, dugang pakara, tuyot atake nga guluhon aro proseso at political succession sa nasyon. Ginapamalibaran it Iran nga naparilisa andang operasyon nga aga-evacuate aro mga opisyal bago ro pagasabog. Nasa yuran nga maabugon yung mga establishment ag panimagay ro nawasak bangod sa nagapadayon nga airstrike sa Middle East. Posible ikonsendera ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Republican nga apad nga adlaw nga trabaho sa sulit sa isang Domingo bilang inisyatibo para magkatipid sa kuryente sa tungat tensyon na sa Middle East. Sa nangin press briefing, ginpahayag ni Palace Press Officer Claire Castro nga pagatun-an ni PBBM resolution nga bigon kung magapadayon para tensyon sa Middle East. Apang rayang proposal haywa pagin-istoryahan it mga gabinete ni Marcos. Una nga nagpasakat proponer si Senador Sherwin Gatchalian itrayang 4-day work week o kung ibutang sa work from home set up ro mga empleyado o mabuhinan rubog at sa panuktan it mahal nga presyo at produktong petrolyo. Sa bahin ni Civil Service Commission, ginamando flexible work arrangements ag work from home set up sa endowment CSC
akong CSC Memorandum Circular No. 6 Series of 2022. Sa mga trabaho sa private sector, pwede man yun yung alternative work arrangements sa Endowment Republic Act No. 11165 o konro telecommuting aka ngaging permahana ko 2018 na. May 50 minutes yun, mga kamerkado, sa oras alas 11. Yaman kita masaylo sa ating karon nga balita. Magabalik sa drawing board, Rugilas, Pilipinas matapos magkasunod nga pagkaperde kontra sa New Zealand, Tall Blacks, Australia Boomers sa andang home games nga kakatapos gamang FIBA Basketball World Cup qualifiers. Sunod kay Team Cone sa Hulyo para masunod nandang hampang ag sa makaron ay nagapahaamon sanda agud maiuli rubugawan ang nga medalya. Dugang pa ni Cone kung magdaog Rugilas sa Hulyo ay pwede sanda makabot ticket para sa World Cup. Ginexplikar man ni Cone nga dapat mag-focus ro team sa pag-training agud makabuot pwesto sa Los Angeles Olympics sa 2028 ag World Cup sa Qatar sa 2027. Ag para mana sa balitang showbiz. Ginpamalibaran ni 2-in-1 member nga si Sandara Parka ro aligasyon nga nagagamit imot illegal nga droga. Rayahi matapos mag-post roan ang fellow member nga si Park Boom online nga imbolbar si Dara sa drug case ag ginaobra si Boom nga drug user agud matakpan ro isyu ni Dara. Insigida man nga ginkakas ni Boom roan ang post. Base man sa Instagram ni Sandara, hugot na ng ginapamalibaran raya. Samtang raya nga isyu ay dating kontrobersya ni Park Boom ko 2010 anungod sa adderall sang kabugong para sa attention deficit disorder kun ada nga kontrolado sa South Korea. Samtang gin-unfollow sa social media ni Sandara si Buma. Ang saring karon nga detalye sa aton nga negosyo, ginpahayag it Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP nga importante ro mga thrift bank sa pag-inganyo it mga maisot nga negosyante nga gumagamit or gumamit it electronic payments agud mas mapuslan ro digital banking sa nasyon. Sina kay BSP Deputy Governor Mamerto Tangunan, mabahuro ang bagit mga thrift bank sa digital payment ecosystem. Sa andang datos, masobra sa 10 million InstaPay transactions ro na ilista nanda ka 2025. Bangod kara hay gininganyo na para mga thrift banks nga iinganyo maabo pang MSME clients nga gumamit it digital payments agud ma-boost ro ekonomiya naton pag-abot sa digital banking. Samtang ginklaro it BSP nga manami nga mapagawig ro digital payments agud mas mangin accessible ro serbisyo sa publiko ag mapabaskog ro financial inclusion sa Pilipinas. Ag para man sa health news, umabot yon sa 4,277 ro kumpirmadong kasot HIV nga nilista sa nasyon. Oktubre hasta Desyembre 2025. Rayay sandig sa pinakahuling HIV and AIDS surveillance of the Philippines Department of Health o DOH. Sa kabilugan ay 94% ro magagakayain nga may kaso o kung may bagong kaso, agaanom ka mga porsyento ro mga babayi. Sunod sa DOH, importante nga magpa-early screening agud maka-access sa mas magawig nga prevention services agud mapunggan raya nga epidemya bago magminasakit ro maabo nga tawo. Dugang pet ahensya o nagtaas gon sa 338 ro DOH designated HIV care facilities sa bug-os nga nasyon nga nagataot libreng serbisyo. Ginagauman ni DOH nga posibilidad nga magataas paro kaso makarong 2026. May anom nga minutugon lang bago sa oras alas 12 sa Truadlaw. Agin yung nabatian, ro kabugusan nga balita hatod kinyit More Power Probiotic 18-in-1 Coffee Mix, your cup of success, healthy gut, healthy life. Ag-amon yung Facebook page, kama naman sa amon karon nga YouTube channel, Radyo Merkado Aklan. Sa uman, kami rin yung tagapag-balita Kamerkadong Mary Joy de la Cruz Melgar. Ang Kamerkadong NIÑEL Luis del Pilar, Radyo Merkado Aklan, ang boses sa puso ng bayan. Inyo nabatian ang Radyo Merkado. Balita Subong! Balita nga kamatuoran. Balita nga masaligan.